Hlɔ̃biabia abe ale yi Kɔdzo Ayeke ŋlɔe ene, Bureau of Ghana Languages ye ta agbalẽ sia. Ŋgɔdonya, Enye nyateƒe matrɔmatrɔ be le xexe vɔ̃ɖi si me míele me la, naneke medzɔna dzro o. Lododo aɖe gblɔ be, Agɔ meƒoa nu dzro o, ke boŋ yae doa nuƒo nɛ. Esia gɔme koe nye be nane kokokoe nana nane dzɔna. Ne dzo meli o la, dzudzɔ hã metuna o. Mawu wɔ amegbetɔ wònye nu nyui eye wòtsɔ lɔlɔ̃nu de eme tsɔ eɖokuisinɔnɔ hã nɛ. Ke amegbetɔ trɔ eƒe nɔnɔme wòzu vɔ̃ elabena lɔlɔ̃nu si Mawu na amegbetɔ la, amegbetɔ mele eŋu dɔ wɔm nyuie o. Ale amegbetɔ zua afɔku na nɔvia. Edziedzi la, ame aɖewo ɖoa vɔ̃ vɔ̃ teƒe na wo haviwo, ke ame aɖewo ya melɔ̃na ɖoa vɔ̃ vɔ̃ teƒe o, elabena woxɔe se be ne yewoaɖo vɔ̃ vɔ̃ teƒe la, ɖewohĩ yewoƒe teƒeɖoɖo awu nu vɔ̃ la ŋutɔ. Ke ɖe wodzraa vevesese ɖo ɖe woƒe dziwo me ɣeyiɣi geɖe. Azɔ nenye be amegbetɔƒomea wɔ vɔ̃ ɖe ame ɖeka ŋuti la, ɖe wònyo be amea natsɔe ke loo alo wòaɖo eteƒea? Ne elɔ̃ be yeaɖo eteƒe ne ye ŋutɔ hã yeatsrɔ̃ faa la, ɖe woatso afia nɛa? Ne ete ŋu ɖo eteƒe na amegbetɔƒomea, eye metsrɔ̃ eɖokui o, ke boŋ wòkpɔ dzidzedze la, ɖe wòdze na kafukafua? Míaƒe ŋubiabiã, ŋukeklẽ kple ɖokuitɔdidi le xexe sia me wɔe be ame geɖewo media wo nɔviwo ƒe ŋgɔyiyi o. Azɔ, ne ŋusẽtɔwo wɔ nu madzɔmadzɔ ɖe ame ŋusẽmanɔsitɔwo ŋu eye ŋusẽmanɔsitɔ siawo dometɔ ɖeka te ŋu bia hlɔ̃ na etɔwo To nu vɔ̃ ƒomevi vovovowo wɔwɔ me la, ame ka woabu fɔe? Ame si kpe fu le ŋusẽtɔwo ƒe asi me lae woabu fɔe loo alo ŋusẽmanɔsitɔ si to ayemɔ dzi wɔ vɔ̃ hebia hlɔ̃ alea? Agbalẽ sia tsɔ Aƒetɔ Nyuiemedi Gamesu ƒe agbenɔnɔ ŋutinya le mía ŋkume ɖom. Eƒo nu tso ale si wòkpe fuwo fũu le amegbetɔwo ƒe asi me kple ale si eya hã te kpɔ wɔ vɔ̃ geɖe ɖe amegbetɔwo ŋu abe teƒeɖoɖo ene la ŋu. Ne agbalẽxlẽla la ŋutɔ xlẽ ŋutinya drinya sia vɔ la, atso nya me na eɖokui. Aƒetɔ Nyuiemedi kpɔ be ŋusẽtɔwo di be yewoatsrɔ̃ yeƒe agbe, eya ta eya hã ho aʋa ɖe amegbetɔƒomea ŋu be ele be yeagblẽ nu geɖe hafi aku. Nu sia nu si ame aɖe wɔna la, eɖanye vɔ̃ alo nyui hã la, taɖodzinu aɖe nɔa ewɔla si kokoko hafi wòwɔnɛ. Amewo ƒe nuwɔna siwo ŋu nèle nu xlẽ ge le le agbalẽ sia me la nye nu siwo nuwɔlawo ŋutɔ susu ko. Gawu la, woxɔe se be yewoƒe dzitsinya ɖe mɔ na yewo faa le nuwɔnawo ŋu. Ame ŋutɔ metsoa nya me na eɖokui o, ame bubuwo koe ate ŋu adrɔ̃ ʋɔnui hafi eƒe vodada alo dzɔdzɔenyenye nadze, gake le nya aɖewo ƒe dzɔdzɔ kpatakpata ta la, ehiãna ɣeaɖewoɣi be ame ŋutɔ nate kpɔ adrɔ̃ ʋɔnu na eɖokui eye wòatso nya me hã kaba. Aleke ke nuwo le hã la, ne ame ŋutɔ drɔ̃ ʋɔnu eye wòtso nya me na eɖokui hã la, Egahiãna godoo be amegbetɔƒomea nake ŋku ɖe nuwɔna si do mo ɖa la me akpɔ, agbugbɔ nuwɔna la me adzro, adze na nuwɔla la alo abu fɔe. Ɣeaɖewoɣi la, amegbetɔƒomea ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ kple nyametsotso dzea ame ɖeka ma ŋutɔ dzi, ke ɣebubuɣi la, womesɔna kura o. Menye nye didi be ŋgɔdonya la nadidi fũu be agbalẽa ŋutɔ xexlẽ nate ɖeɖi ŋuwò o, eya ta trɔ ɖe ŋutinya la ŋutɔ gbɔ. Ke ɖe mɔ nam be mawɔ mɔnukpɔkpɔ sia ŋudɔ ada akpe manyagblɔ aɖe na amesiwo katã xlẽ agbalẽ sia to eme heda asi ɖe edzi nam. Wo tɔe nye akpe. Woƒe kpekpeɖeŋu na be Eʋegbe ƒe ŋgɔyiyi gaɖe zɔ. Akpe, akpe, ɖasee na wo woawoe wɔ dɔ. Eŋlɔla, K. Ayeke.